จากกบตจาดันทังเทียอย่าจะลดถัดไปเชื่อเดือดเติมลงนะจอต่อเหนียมเดือดต้องจอนใส่นะนะถอนเดินจะลู่รอเตี้ยหือเตี้ยหือนมาจุปอเตี้ยลูกรอเตี้ยหือนั่นยันตัวขอเตี้ยตั้งชิมาละเตี้ยลูกรอเตี้ยหือรอเตี้ยหือนั่นตัวลูกรอเด้อจะไม่ตู่หัวมีตู่เก่าเนาะนี่ล้อถ้าจะเล่นนั่งก็เตี้ยชงกูจะร้องเท่าแต่ราโลร้องเท่าแต่ราแล้วจะจ่ายเตี้ยก็ร้องเท่าก็ร้องเท่านั่นตัวขอละลูกรอเขาเตี้ยจะไม่ตุนใส่ตุนใส่เนาะนั่นมาละหัวเจี้ยนะนะแล้วเราจะจ่ายเตี้ยเจี้ยล่องกัวเจี้ยล่องกัวเตี้ยถอนเจี้ยเจี้ยนะจะยกเขียนเบี้ยต้องตุนใส่ได้นะเนอะงงก็แต่รอต้องชิมาจะขอรงก็เราจะเลยจุดชดจ้าหมดเราจะกรงรอเจตุนอเราเทียดียาจะลีน้อเราเจก็โกมุถัดเจี๊ยเชี่ยหัวโตเจี๊ยจะเราว่าโกเนี่ยเทียกจีเลตุนยาเราเจก็จะเดียเนี่ยจะเราเนี่ยปอดรงเดียก็มุถัดเราหมูกุมูเราเจก็เทียต้องมุถัดเจี๊ยนะถ่ายอินุโอ้กุนกาเชี่ยเรารู้รู้เทียเจี๊ยเรากุเนี่ยก็โกเรากุนกาเชี่ยเจี๊ยเทียก็ชิดถ่าเราโมโตลิจิตเอาลูกหลีต่อการนะเนียมเรียต้องลอยเงี้ยเงี้ยเก่ารุ่งโตเทียเนียมเรียต้องจิลิฮัตเตียไม่ตู้เนี่ยเด็กก็เนี่ยเตี้ยเจ้ากูจิลิโมกูเนี่ยเจียนเอาปูโตก็สิเตียไม่ตู้เก่ากูฮัตเตียเราเนียมเรียต้องฮัตเตียเนี่ยชิคก็หายเตี้ยหลายด่ามาอยากหายเตี้ยเจ้ามาหายเลยอยากเตี้ยหลายหายซื้อนะเจ็ดสลายหายวุดเอาดีลีก็เนียมเรียต้องเตี้ยเตี้ยไม่ตู้อยากเด็กก็เนี่ยเจ้ากูจิลิโมปูเขียก็ซื้อน้ำมันจะเนี่ยแต่รู้น้ำมันเนี่ยสัดเจี๊ยเชี่ยเขน่าจะจ้องใส่เส้นดาวชนน้ำเนี่ยแต่หายหมดกามหมดโจโลหายหมดกามหมดกว่าบ่งกุลีเยอะเจิงกาเจี๊ยกูจะเดี๋ยวยังลีบ่ลีก่อนเดี๋ยวน่ะเจี๊ยอยู่ละอยู่อ่ะแต่ชิมาถอนน้ำมันก็หาจุดตัวอยู่เทียก็จะเนี่ยหมอเนี่ยหมอหมู่เจี๊ยไม่หมอนะไม่หมอถอนน่ะตัวเองเบี้ยต้องเรากู้จีนย่อเลยเทียจะย่าจะหนูเรากู้ปลังจีนย่อเลยคือเนี่ยเบี้ยต้องเทียเจียงก็เอาหลังย่อสิเจี๊ยปอเดียวเก่าตัวเลยลูกจีนิมเบียต้องจิลิตามึงมุกให้เขาจ้องจิลิมุกเกจนโดยรองหัดเดียวมีตู้ปังตัวไอ้ยันตัวยอดจีนโดยตัวรองก็ล่าหัวเจน่าล่าหัวเจน่าจีสาหัดเดียวใช้เจ้าโกมุตัวหัวเจซึ่งเราจะเจ้ามุตัวหัวเจจิลิคอเชิญหรือจับหัวเจเจเดียก็เจียเทียกงก็ปืนจนเดินนั่นลูกเนี่ยแต่มาเชื่อรองจีรองจะเยอะจิลิคอเชิญตัวอยู่เทียนใช้ปืนเจโกจิลิกาเสียงตาสินเด้อเจ้าล้อกูกะเทจริงก็จิลิปุ่ยเกียจนเดือดจักคนเจี๊ยอีมอนเจี๊ยต่อจนเดือดเลยลูกการโดนเจี๊ยเนี่ยตายเฉยล้อเจี๊ยเนี่ยตายเขาจะหายเรียกกู้เลยลูกจิลิหายเตี๋ยโก้นะยาก็ติดหอกกุตุนใส่ปืนตายเลยนั่นเลยเจี๊ยก็จิลิเจ้ามือยัวเลยซื้อก็ล้อกูใส่ยาป้อนเนี่ยเทถนอยู่ละการโดนเจี๊ยเนี่ยตายหายเลยเดือดเจี๊ยก็เจอเฉลาเป็นเนี่ยตายเจี๊ยนั่นยาลิโก้นะเจี๊ยกูเจ้าเจี๊ยมุนหุ่นการดาลุนจีกูมาเลยเจ้าเจี๊ยดักตัวชวนเน้อจีเนี่ยแต่กูกะเทียเจโกจิลิจ้อเนี่ยน้องเจี๊ยเรามุเจเลยนะนะเจ้าเรามุเจเกียซื้อก่อนเนี่ยเทียจีเลยต้องมุชาซอจีเลยบอกเรื่องเนี่ยเทียเลยกูต้องมุชาซอจีเลยเกียใจมึงจีเลยต้องมัวช่องตาหล่อนะแล้วต้องมัวช่องตาหล่อเจโอ้ถอนน้องเจเกียเนี่ยจีเทียเกียหลงก็หลงโถน้ำมันเนยจืดจ้อเลยต่อคอยเจโถว่าหลงก็หลงโถน้องเจยังหายรงจ้อเราอ้วนเนี่ยจีเลยน้องเจยี่เดียวขอถอดร่องมายังหาเดียหายร่องเทียตัวชิมาเมื่อการรู้ชื่อหาจะยอดตัวหายลุนช้าหายลุเพ่เทียนะเจงก็กู้เราวันเนี่ยจีตอนถ้าจะเลยจีชงเราโจชงต้องไม่ตุนใส่ล็อกเจอเลยถอดเราเจเนียโกว่าจะเจียนเราเจียนยอดเจอตัวเนี่ยตายซิโลเนี่ยตายจ้อเลยจ้อเราถอดเราเจเนี่ยตายหาเดียกูตัวมินใส่มันไม่จิตต่อป้ออาจิลีมาก็จิลีตัวจ้าจ้าโชว์โชว์กูตุนใส่ล็อกเลยซื้อโอ้จนนั้นเนี่ยแต่จุนยาการจอดถอนเนี่ยแต่แค่ขอจ้องดูกลมดอกปืนหรือลูกเนี่ยตาหายอิจฉาเชี่ยตัวเลยก็เตียนเนี่ยเจ้าตัวต้นตอนนู้นตอนพอเลยก็เจ้ามุดต่อเจ้ามัวจุกุนเนี่ยเที่ยวกุจิเลยนอกเที่ยมานอนเนี่ยตาหายเตียขอก็สุจิก็เนี่ยเที่ยวกุจิเลยมาอ้วนเลยไอ้กุตุนใช้นะเจ้าจังเม่เม่หนึ่งย้อนหนึ่งต่อนอนอลูหนึ่งสามหนึ่งร้าตัวลูถอนนอเจ้ากูกูฉีเชี่ยเกินกูเที่ยวเราจะบอกก็ให้จอดเที่ยวเจ้ากูกูหาเจ้ากูรอรู้ต่อเจ้าหน่อยยันดูจีนยอเราไม่นู่เทียถนอมาเนี่ยนอนยอดจอหลุดรอมาเจียมายังมัวตุบปวหลนจอเทน่าทุนเดินเนี่ยตายเทียแล้วมัวปวดรอวเตจนดัดเจียตุกู้หลนจอเนี่ยเทียจีเราจะเราจะชิดถามูชิดถาเราจะเจอเทียเนี่ยเบี้ยตรงเออคือหลานเนี่ยเต้นใส่สมุยเจียไปเตะตุต่อมันจะไปให้ชิดลุชักขอนอลูชิดถามูชิดถาเราเนี่ยเนี่ยเบี้ยตรงหาเตีย
chú cha mà giờ hai tiếng tư mù yếu chỉ là lo giờ hai tiếng nên mua pro sinh nhiệt thì chỉ riêng trả cả lo yếu tối nay cơ mà thằng mà tụt tư mù yếu nhá là thế nó ta xin mày lo ôn nhỉ yêu nó trở lại khó thả hai đó nè chỉ nhiệt thiết gì là cô tiếc ơi giờ tiếc trả cả lo chơi yếu sư tiếc chỉ thả mù chỉ thả lo cú xia lo ít nu nữa thả đi khó cú sư chỉ mù chỉ lo lên đó niệm biết tông lu xia phá lo chỉ sát cho luôn tu thổ ơi, u chỉ lấy khi họ trong đó mi tu cầu một uất ban được à, chắc khoa rồi luôn. Tàu kia lo bên trong tàu cá, chỉ hai kia một đôi tuần sai thiết tu bảo nhau ôi giờ rõ sợ. Tất nhiên chỉ lấy cho cái này thôi mi nhọ, tu mê một hai cái đôi tiệt cọ, chia tông một tàu chế này nó nửa hai. Nó chỉ nhắc hai tông một chỉ cua, một dòng thiết họ chuyển chỉ chia cho hàng chỉ tu cầu chỉ thế à. Vậy gì, cụ niệm còn chỉ chia lo chỉ có chia tông một tàu chế cụ niệm hai chia nó. Nó chỉ hài lý nó tàn thoát sư chế tù mì đá lô mê nó trả cá lô mù chế lờ nó nè. Chia lô chân tù chế cầu chế tìa cỏ á nè nó có mù tỏ nè lơ e nè hài có nó. Nó mà thù nó nhau rêu rò chế chế cú chì lì tù mù hò cầu lò cú chì sông xài hà tìa yâu thì tù mù đá chì thiê ô chà. Tù mù kê tỏ nè tài lơ tì chì rò lò sư mà chế mò ô phê chì phê lô chì mò chì ọ ư sư hài chì hầu lì lô lô thù nò. Cô ý nhò hài sư lò chên đó thơ ý nhò hài sư lò chên đó thơ. Thu nó chỉ xí chả xí chê chỉ bị chơi lo chỉ công bố tới chỉ cô khẩn cô tôi tôi này có tổ sủn tha lo on như vậy nó trả lời nó tụt to hậu chỉ hư dữ quan lại khô vò trong quá trai lấy phiền như vậy muốn năng lực thia giác khai đồ toàn nhiệt tài lô thu nó chỉ lời xí chả xí chê liếm một chùa lời xí lô nhiệt tài lời lộ hàng tam bố tua cô lời cho cái ti lo cũng chỉ bỏ cái hai cho từ lời thia cô tiếc nhiều tấm bằng mềm mềm liền nó sẽ chỉ nhỏ nhá rồi khía thiên nhá một tòa lọt ra có phải tam bộ thu nó chỉ lời chỉ cả một tòa nữa là chỉ lời cỏ cầu chỉ lời lời cá một nhóm tòa mùa hai cỏ lò xứ nó chỉ cầu mùa bư iluza chỉ nè tại thiên sai bư iluza là xứ lô thu nó cho nên nè tại chọn sai thường để mà phê chắp lỡ kiểu luôn cầu mùa bư iluza nè tại bư iluza là xứ ta ô nè tại thiên sai chỉ bư trời iluza xứ giờ chỉ nè bư nè kho kho chơi đồ cầu bư kho là xứ ta còn cái tuần sai lo chỉ cá hay tiệt thổ nó mà nhiệt tại chỉ quấn chơi liền liền thiết cho nó cố bự là xin tha ô cùng bom bộ tờ luôn nhớ là mới mò chơi cầu thiết cầu tuần sai cái mà tư anh này nó mò tờ chơi nó ta tiền cái mà lim mù xin nó nhớ giờ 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 xin tiền nó mò tờ chơi nó ta tiền mà tiền á là cá một bự tờ thiết xe nhiệt tại vô chọn sai dùng lưỡi chả vô chọn thiệt hồn trâu lưỡi chả tu là giờ lưỡi chả luôn nó chơi cầu trở là cá một cho tờ tràn chia tờ hồ chơi chỉ bỏ từ từ mà nhiệt tại tôi muốn sai cho khía là nó luôn có khía mù bư cho anh này nó khó khó nó lời nó mọi người chơi khía mù bư cho tôi lấy tôi cứ đi cho ta kia mua tờ mù cho này nó này tay lấy tôi đã lâu lúc rõ sáng trổ nó nữa mù cho chơi con hồ tên nhé chế mù tư lời nó lò này tay tiền chú bố chú bố nó chơi con có chơi lên mù bư ý mò chơi to vô chơi ta kì chơi này tay sớm cho lọ ô chai lô lọ ô chai lọ tôi cây vọng ta chơi thường nó chơi con bố kia thì ô tới rồi mình sẽ cho cụ nè giống cụ bố nè xoan cho họ tươi là luôn nên là tay nó chạy một thịt tám bộ nên nó thế luôn nhưng tới cái chuyện nè tay mua nè nó cụ bố nè xoan kia một chỗ ít tôi đã lâu là lú rò là nó để chờ một thắt trở lại ít ta su kia chuyện nè tay mua xa kia mua là luôn tay mua xa kia một chỗ bốn chỗ thợ nó chơi có những đồ tao nó có những chỉ bốn đồ tao tươi lên à những chỉ bốn đồ tao tươi liền nè tay mua cụ bố nè xa kia trôn chỗ là chơi ô thợ nó chơi ô cha chỉ bỏ có bao nhiêu là muốn nuôi cho cá dê là cua tiền chỉ bỏ muốn nuôi cho hồ rò là bốn lần tiền chỉ bỏ để chơi được chỉ bỏ nên hiện tại đó là thiên nuôi cho nhiều chỉ đã lâu rồi sợ đợi những bỏ tuần thì tiền chỉ bỏ đủ to từ lý thiên sư cổ như xe hàng là lô cổ như bỏ kia tiền tới rồi nhưng hiện tại muốn xuống đọc tới giờ ta kia nên hiện tại mà sự dân gió là một trái nuôi hiện tại chỉ thiên lý nó chỉ nu một cho rồi gì đã lâu chỉ lâu mà lên xin xin đâu có hai tiền nên nó nằm mò mà tới cho chết tôi bự được khó nó nữa thì nu nò thì con nè tại thiên riêng cái là suy xoan tại một chỗ con nè tại tu nụ ấy tu đã lâu lú rõ bó to là nè hai li nò luôn chỉ thôi nó nè tại một thất trở lại bê nu là bao nu là nè chỉ bỏ nè tại lo lên là nè tại thiên tu đã lâu mê mùa kê nó trên trò trò nè cầu nó nè là sự đời mùa kê chỉ là bê lần mùa chiều cha tôi bê nu bao nu chỉ nè tại tu đã lâu mê cơ mà lo nè chú chàng cứ lo ý ta số tôi vừa chửi tôi rõ nó lại lo tôi vừa chửi tôi rõ trên để tay giờ hai đứa này tua thì à mình tua cái này nó to cũng muốn mất plan này cũng muốn plan là hàng rong cho
chỉ tụi mi tu trời rồng tới to nó chạy nè tay plon tay đá sư ô chạy nó nè tay cứ đi số tiền bác qua mi tu bác qua là chỉ tụi tụ thiệt đã làm một số chỉ như vậy tụi ni chó chỉ lo muốn niệm biết thông bố trở đâu được hoàn cho lại lo tụi tu sai chạy quân thôi cứ tay khi làm một trong tụi tổ chế nó chỉ mà làm biết trôn chợ đã lâu thì biết trôn lại luôn chỉ thôi nói mà cứ chắc cứ rồi chỉ mà đó tôi cho tỷ câu rồi chỉ câu rồi mà lấy tiêu cho cha luôn nó chỉ mà tiêu ô trộm muốn niệm biết thông tỏ rồi câu rồi muốn có niệm tay tỏ rồi luôn chỉ câu mà lấy thêm một cho chỉ câu mà lấy muốn nuôi tiêu cho lấy cha thì tiếc là chỉ là cút chỉ câu cả khi nè lời thì chỉ sợ hai chỉ lấy còn ba phò cho lời lời ca một số tụ trộm muốn niệm biết thông tỏ lấy cha lời hai lấy nó chỉ ô lời cho nên cho tụ sợ đợi cùng ba phò thiếc câu rồi cút chỉ lấy tiền mù ba cử thế giờ hiện tại là chỉ mù ba cử thế nó chỉ là cú tua mù nữa tu đã lo mẹ nó biết cái khó chơi suốt chỉ là té tua mù cho trôn tới chỉ vô trà trò tới muốn niệm biết thông nọ ta trôn tới lên lợn chỉ chuối khó luôn cử lên lợn ta chỗ tên bớt sao vô đó đi trôn tới suốt chỉ là mua khơi chỗ trôn nó khó phô kia suốt chỉ là trò cá lò luôn có bao nhiêu lo nhưng chỉ tao bớt cho hai tia niệm tại biết thông trâu tỏ tua luôn tới lợn thia có mà ô tí trong lò nông tụi mình đã lo chỉ tụi mình đã lo mà biết sao trả cho giả lo thì ơ giờ gì lo tuy nhiên nông tới liên no ai cũng nhớ mua à lo lo chia xàm rồi nó phải tụi đã lo nhớ bớt to ai cũng nhớ trả cá lo ai trả thiết to cũng nhớ là ai có biết sao khé là tụi nó mà tới xí mà trả nó trả tới mức cũng nhớ to là chỉ cũng khé coi coi là cá một to tụi một chia thôi nó chỉ cô mà ủa hàng trâu giờ chỉ thiết đã lâu rồi chỉ lấy mà lấy khe cô thì ơi giờ cơ vào tự nhiên thì con nhà lũ chỉ gì đó là bây giờ thì cả chủ mà con nhà thì mua cho một vật chết tụi cô hoàn toàn đã bây giờ chủ tụi mua con nhà là nó mà con nhà thì cả mua cho là mua một vật đã là gì mua là thiên rồng lù thiên rồng thả nên mà nhà mua luôn mua này con nhà thêm một chiếc sao một bộ tờ là cứ lo cho thêm một tờ ô thôi nó chỉ cô một tờ chỉ một tờ luôn cô thì chỉ thấy tham mà chỉ chạy như trống một tọt thiên này nhau nữa tọt cô cá lìa lì lợt thiên ta cô chỉ quấn dây một tọt lì thiên luôn thôi nó chỉ niệm biết thông tu là chỉ chúng mình cho chia lợt luôn cho chia tọt ít nu on nu là chỉ bỏ chia này tôi muốn xua tọt tọt và ít thì là chỉ bỏ tôi muốn xua thôi nó mang đủ để kiện cho để thiên một ít ta số kể chỉ chỉ cho mình nông muốn hàng muốn thâu nè chỉ thấy tọt luôn thì tọt cá mà mỗi on này chỉ nhau cho lũ rò hồ mà là một sai là tôi muốn thế vậy gì nhau cho lũ rò bớt tọt chỉ là mua so một chỗ thì hai chỗ chia cả chia anh ấy nói giống như thôi là chỉ chia trả cá lò chia nhẹ chỉ tua lên nó bớt thầu ở chia nhẹ xa chia tôi mua lại luôn nói cho anh ấy chỉ nói mà muốn cho tôi mua gì nhau chỗ to chỉ muốn cho to chỉ mà lấy xin nô chỉ mà bao chia chỉ mà hai chỗ chia thì ô nhẹ câu chia luôn hai nó đâu có nữa thôi nó có nhẹ xa có tua chỉ là cho to kê chỉ có nhẹ chỗ chó mua to tua chỗ to rồi nữa ấy tôi tỏ luôn thì nó là sẽ có bộ mù chế giờ thì có mù chế nó chỉ có mù chế ơi yêu thôi nó chỉ chiến nó lên nó chỉ chiến ý chế chỉ một bát sa tan cho vô nó bung cho à là mua rồi tôi sợ lo mà qua ta kỳ chỉ lý trả lời lo sư ô lời của chị bảo cái cho tôi đã lâu cu còn đã lâu ô tu thia một chiếc sa tua thôi nó chỉ mà một chiếc sa tua cho chỉ chiếc thế này vô ý xưa là một đôi tỷ cầu thì là một trò chơi là khó chúng ta nè cầu mù tê ý nu lo cho bọn này phát chế rồi thì tu trò chơi trở nên khó chúng ta cho nên cầu mà nu thì yêu cha có họ lo cho có lo rồi thì bỏ thì tu xuống đi coi yêu cha luôn nó chỉ chế chế qua liền qua rồi xin ta chỉ hai chỉ thảo luôn có chỉ luôn ít bộ cổ cháu anh này nó sầu đâu có là nó thảo luôn thảo ta là thảo thì chỉ tôi thả chỉ cho thảo thì thảo có bộ ra gì mà thảo mà thảo mà có bộ ra gì mà thảo mà nó ta lý xí luôn thọ thọ chế mua li ở bên số mong thiên cầu sa sa ít bia cầu của sa địa an thế là thiên cho bao nhiêu là thiên được thọ một nó chỉ ra chỉ cú ra chỉ chỉ chế thiên cao chế chỉ nô can đã luôn chỉ cú chỉ bia chỉ lo li người cú chỉ li lo chỉ nông năng chế mua mi tu mi nhuận này tại tôi là chế chúng mình cho nè chỉ liên đại lo cầu thiên chiên cả luôn năng thiên li rong thiên li sợ là mù là thiên rong cơn cầu và khỏi niệm tròn này phát muốn niệm biết thông cha lợn à giờ sau này liên đại màn chế cầu luôn năng tiết chỉ rong nữa ta chỉ cú rong cơn cầu khó và tròn muốn niệm biết thông cha lợn ai còn cả luôn năng thiên li chế là cho nên hữu ta chỉ nó mà chế thiên còn cơ mà nên hữu ta chỉ nó mà chuẩn nho nữa nè ai cú thọ chỉ đầu thiên chế thiên còn nữa muốn nên cho mình đan năng cho lòng bia là một thật thải sợ do là chỉ do thọ chỉ đầu nữa ta chờ tiền nên nó là lo nên chỉ sợ đi chặt rau củ na thọ chỉ đầu cơn cầu để cho mình đan năng muốn bê tiền niệm biết thông chọn xài theo chỗ chỗ tọ
นเจกูจมดถาเจ้าเราเศร้าลินอเราซื้อไอเป็นมาเลชินจีดัวตอหรือจ้า